Manipur yauna awang nongpoki state sing Bangladesh ki ni claim tawraklay. Muhammad Yunus na any state sing Bangladesh ki saruk ni hai na utpa map Pakistani general da khudol tamkray. Bangladesh ki interim chief Muhammad Yunus na wathok waiba yaba mawongda Manipur yauna awang nongpoki state pumnamak Bangladesh ki saruk ni hai na utpa map ama Pakistan ki general Sahir Samsad Mirza da khudol tamkray. Pakistan ki Joint Chiefs of Staff Committee ki chairperson General Sahir Samsad Mirza na Dhaka da lakpada Muhammad Yunus na map adu khudol tamkhibane. Kumza lising amaga chamapan humbudraga mathoigi Liberation War matung tarakpada Pakistan amasung Bangladesh matam sangna yengthinaduna lakhibane. Laibak anigi mari fagalhanabagi pandamda handakta Pakistani Army gi makok thongba luchingba asi Dhaka da lakhibane. Muhammad Yunus na ngarang Pakistani general ga unakhibagi saktam social media platform sing da thagalakhe. Bangladesh ki siam sadoklaba map ama Art of Trim haina mingthonba laidik amagi makhumda yaubagi saktam su social media da thagalakhe. Map adu da Manipur amadi awang nongpoki state pumnamak Bangladesh ki manung chali haina mayek sengna utle. Hiram asigi matang da miyoi kaya na Bangladesh ki interim chief pu yaning da ba phongdorokpaga loinana yumlo nariba India da kaihobagi thabak sathare haina maral sikhe. Kumja lisingani kunmari ki August thada matamdugi Sheikh Hasina na luchingba Awami League ki lengak inthukraba matungda Muhammad Yunus na Bangladesh ki interim chief oina thau purakpadagi Pakistan ga afaba mari purakna ba thaurang kaya laukhatuna lakhe. Muhammad Yunus na India gi awang nongpok state singbo Bangladesh ki saruk ni haina claim tawribasi handakta ahan banatte. Nobel Prize phangkhraba miyoi asina mapan leiba kaya da satpa matamda Manipur yauna awang nongpok ki state sing Bangladesh ki saruk ni haina phongdokpa leikhre. Yunus na laukhalakliba thaurang asina maram oiraga India da chawna nungnangba pokhalle. Hiram asigi matang the External Affairs Minister S. Jaishankar na haikibada India ga BIMSTEC leibak sing da phawna nabagi matang da awang nongpok state sing na khwaidagi maruoiba pambai ne. BIMSTEC ta yauriba Bangladesh, Bhutan, India, Myanmar, Nepal, Sri Lanka amadi Thailand na matam kayagi mamangdagi amana amagi mateng pangnanaba thaurang laukhalaktu na lakravasu Bangladesh na handakta India gi lamkhai fauraga Nepal, Bhutan amadi Myanmar tam na pochai puthok pusin tawnaba thaurang ama India na ayaba pikhide. Matung tarakpada Yunus na China ga khusamna duna India gi awang nongpok thangba state sing khudum channabagi wafam phongdorokhe. India na karigumba Pakistan da attack sathaba taravade awang nongpok state sing khudum changani haina MD Yunus na phongdokhiba laikhravane. Kayam kuina punsigadagi haiba blood test amagi mateng na khangba ngamlai. Medical science na chawkhalakpagi matungin na isam samba blood test amagi mateng na kanagumba miyoi amagi punsi kaya yamna sangadagi haibadu irailai na khangba ngambagi phibam da laire. Chahi yamsilakpagi matungin na miyoi ba amagi pungning wakhal amadi pangal thaunagi phibambu intrinsic capacity haina khanglai. Chahi fana yamlabasu haksang fana lainabagi pungning wakhal gi phibam phagalhanbaga loinana changnai na haksang sajel tawduna haksang gi phibam fana lehenbagi tangai fadaba lei haina akhangai singna phongdokle. Intrinsic capacity haina khangnaba miyoi amagi pungning wakhal amadi pangal thaunagi phibam khangdokpa ngamnabagi thaurang ase sel amasung matam ka hena changba maramna matam amadadi miyoi ayambana intrinsic capacity lokhatpagi thaurang ngamlamdai. Medical science ki lamda leptana thizilakpaga loinana haujikti researchers singna kanagumba miyoi amadagi e drop amakhak lawduna changyeng tawraga miyoi adugi intrinsic capacity amasung chahi yamsilakpaga mari leinana aksangda mayeng tarakpagi thawong pumnamak irailaina khangba ngamlai. Tongan ba thawong kaya miyoi bagi intrinsic capacity da chawna ithil pire maruaina aruba laina amana naba haksangda sogapan yaukhiba amasung chahi yamsilakpa haibasina intrinsic capacity da chawba ithil ama piduna miyoi adugi punsi thauna amasung wakhal khanba ngambagi matik mayai hanthahallai. Chahi fana yamlabasu haksang fana lainabagi damak intrinsic capacity gi phibam phana thamnaba honabagi tangai fadava lai. Adubu kanagumba miyoi amagi intrinsic capacity gi mawong matau chapchana khangdoknaba honaba haibasi araiba thabak ama natte. Hiram asida ningthina train tawraba miyoi singna afaba makhalgi khulai sizinaraga sel ka hena changna paikhatpa thaurangne. Rush University ki Rush Institute for Healthy Aging ki Assistant Professor Thomas M. Holland na luchingba kangbu amana hiram asigi matangda kumna thigalaba matungda mapung phaba report ama Nature Aging kauba chefong amada phonglakhe. Chefong adu da phonglakpa report ki matungin na kanagumba miyoi amagi e changyeng tawraga miyoi adugi intrinsic capacity ki phibam chapchana khangba ngamba maramna miyoi adu kayam kuina punsigadagi haibadu mayek sengna khangba ngamlai. Lambi sembagi tawthokpa komda accident thokpada ama sirai
National Highway 2 Imphal Dimapur lambi sembagi tokthokpa komda accident thokpada miyoi ama laikhidre. Thangja numitki numidang pung 6 lom tabada Kaithel Manbi Military Colony manakta tokthoklaga leiba kom amada tasinbadagi laikhidraba miyoi adu Haipi Village dagi Paugaumang Kipgen kawe thokdok asigi matangda mafam adugi miyamna National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited NHIDCL ge section daba thawongna naha oiriba miyoi adu laikhidabani haina maral sire. National Highway pakthok chawthokan bagi sarug ama woina lambi da chawna tawthoklavasu ningthina khajin davaga loinana mafam aduda kom laire haibagi signboard na chingba amata thetpa leite haire thawdok adu thokpagi paw hek phangbaga Kangpokpi police na mafam aduda changsenduna hakchang adu laukhalaga district hospital da pukhatkhe thawdok thokpamgi miyoisingna phongdorokhibagi matungin Kaithel Manbi amasung Kalapahar da mataw asumna accident thokpa handakna ahanba natte. Numit kharanigi mamangdasu bike thorokpa miyoi ahum komda tasinbadagi asogapan nangkhibasu laikhre. Ngarang ayuksu check thanna hapa truck ama komda puthakhe NHIDCL na mathaw ningthina pangthoktabana miyamda khudongthiba kaya mayokna halle haikhe. India China direct flight lehenkhre. Ningsingningai oiba mawongda chahi 5 gi matungda India amadi China gi marakta direct flight lehenkhre. Kolkata gi Netaji Subhash Chandra Bose International Airport gi ngarang numidang pung 10:03 tarakpada Indigo gi flight ama China tamna paikhre. Passenger chamaga humudra ga taruk tongba flight adu ngasi ayuk pung 3:5 tabada Guangzhou Baiyun International Airport thungkhe. Laiwak ani gi marakta direct flight lehen khivana maram oiraga lalolitik amasung tourism gi thabak thauramda khumang chawsilhalaga ne. Numit khudingi waina Kolkata dagi Guangzhou fauba flight service leiraga ne. Delhi dagi Guangzhou fauba paigadaba flight na November 10 dagi hogdoklaga ne. Army officer sasinaduna social media da khangnaraba matung Dr. Nupi ama rape tawbikhre chenaba phare. Artificial intelligence AI sisinabagi chang ka hena wangkhanarakpada natana AI bulana sisinaduna tongan ba crime kaya laiwak asida thorakpagi changsu wangkhalakle. Crime sing asigi manungda Delhi da Amazon gi delivery gi thabak tawba miyoi amana social media da army lieutenant sajinaduna Delhi gi Sabdarjang Hospital da Dr. Oibi Nupi amaga khangnaraba matung Nupi oibigi ikai khumnaba mangan bikhre haire thawdok asiga mari leinaba rape tawba du da chenabani haiba miyoi adu police na fagat pangamkhre. Faraba miyoi adu gi maming Malik chahi 23 ni haire thawdok asi Malik na social media gi khuthangda Dr. Nupi adu da mahak army officer ni Kashmir da posting tai haijinduna army gi dress setpa photo kaya ama Nupi adu da thajinduna makhoi ani wari sanakhi haire. Tha khara khangnaraba matung Malik Nupi adu gi mayumda pot amada pangthanaba posak hapsinduna Nupi adu bu rape tawkhibani haire. Tungda Dr. Nupi aduna Sabdarjang Enclave Police Station da complain ama tawrakpadagi police ki team amana nupa adu Chatapur area dagi fagat pangamkhibane. Faraba Maliki mathakta Vartiya Niya Sanhita BNSA ki makhada case ama register tawduna makha taba investigation chathaba hokre haire.